E tradicion di campamento ta basta largo, como mucha mes mi tabata campa y a ripara cu e temporada di campamento, e kimamento di barbecue riba beach ta prohibi cu coal of cu palo cu cone. Esey ta un cambio, un cambio grandi. E beach nan ta keda blanco, e coal nan no ta bin y nan no ta na canti camina mas na beach. E otro ta e ta prohibi pa tambe pa basta aña caba, dus no ta algo nobo cu ta prohibi core cu auto riba beach y esey tambe ta un impacto grandi. E bestianan y vooral esaki tambe temporada di tortuga, nan ta bin tera pa pone webo y e webo nan por sali. E single use a bin relativo, esey ta mas nobo. Na 2017 e ley na unda mata y bestia awor hay un proteccion. Cierto bestia nan tin proteccion caba desde aña 80 di 1980 y na 2017 mata nan a bin acerca y algun bestia nan tambe en ta prohibi pa kibra nan of daña nan of ja, corta nan mes. Dus y esey ta cu e añanan tambe ta ripara cu hendenan ta bira mas consciente. E mata nan ta duna sombra y nan no ta stroba y ja, nan tin e mata nan tin su beneficio. Nos mes a parkeer nos auto awor den sombra, para den solo aki nan. Pero e mata nan tin un funcion y ta nos na nos na pa aprecia. Nos rol di Directie Natuur en Milieu ta primeramente un departamento di maneho y conseho. Esey nos keda asina, nos usa y ja, nos duna informacion over di condicion cu ta prohibi, cu no, cu por, cu no. Dus nos tarea ta keda duna conseho y traha maneho riba dje. E parti di inspeccion of e parti di ja, vigila, esey ta nos coleganan di otro departamento nan tin e tarea aki. Nos ta, ja, durante e dianan cu di ora di oficina, nos tin e tarea, nos tin mas hende pa inspeccion, nos tin cuater hende in total. En den durante dia caba tin man yen en dan den Semana Santa nan tambe ta bay relax.